kimeise ding hun hong pia ahih manin tua ka kimeisena pen short speech sungah na helsak kei un cih maw. Inah kei pen ka min Thang Mun Khai hi. Inah Khai Lek ci-in hong sam thei uh teh maw. Inah ka pianna khua pen Ngalbual hi inah, tu laitakin Tedim ah om inah, galkapte suk thusiamna tawh Kawl ah om zel ung maw. Inah ka pa pen Reverend Thang Suan Lian hi, ka nu pen Nu Ning Khan Lun. Tute sung panin ah a tum pen zom maw. Hi ngei. Inah lungdam hang ei. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Amen. A lungdam lo i omna i lakah a lungdam lo teng ding vet siu a le. A khei lungdam, i lungdam le a ngaih penpen tua ci lai ni maw khat vei. Khat, nih, thum. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Na hau mu nai kei sing a le guai. Khat vei lai, khat vei lai. One, two, three. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Amen. A ngaih penpen khut benna Topa pen hi. Inah kei pen sang ka kah a maw. Inah kei sang ka kah a ci ziau leng kei zong kah ing ci ngeingai ding vive na hih manin maw. Sang kah inah in Yangon SCBC sangah kum 4 ka kah a, tua khit ciangin ah Philippines ah kum 3 ka kah a, tua khit tak ciang hih tengah kong pai a, ORU ah ka kah laitak hi a maw. Inah tu laitak dimin program ka bawl laitak hi cih maw. Tua hong gen nuam ing inah. Hinah hih teng US pen ka ngaihsut tak ciang mi khempeuh utna le pilna deih a khangto nuamte utna mun hi ahi ve. Hinah khangnote kong muh ciang hampha hong sa mahmah kai ve. A diaka nu le pa tawh om a hih munah inn bil bang bil buai lo a, no bil tawh buai teng, buai vive teng hi maw. Hampha hong sa mahmah kai ve. Hinah a hiangah ka ngaihsutna khat hong om bang hiam cih leh, US leitang ka sik tak ciangah ka muh khak, ka tuah khak le ka zak khak thu in bang hiam cih leh, US leitang pen pilna kideih mahmah napi in, mi muh nai loh, mi theih nai loh na tampi tak thei napi in, thei khia napi in, leitung piancil pana a ki-confuse ngei lo. Numei maw nang, numei maw nang, pasal maw cih pen a thei nawn lo dinmun hong om maw kai ve. Khangnote tua vai tuni tampi tak gen nuam ing ei. Numei teng khut lam sin vua leh. Numei hi ngai ci teng. I theina le a thei lo i om laina le i lakah. Pasal teng ei le khut hong lam sin vua leh pasal teng. A lam ngam lo a omna le. Lungdam ing in na khia kisak vua maw. Hinah leitungah pilna sang penpen a kingahna mun, khantoh theih nading a mun hoih penpenna mun tung hanga, mi theih nai loh, mi muh nai loh a mu thei ding mun a om hanga, ahi zongin hong kengsiah nuam, i kung dong i tun theih loh nadingah hong thangsiah tampi tak om ahi ve. Khantohna hoih mahmah, siatna zong sang mahmah ahi ve. Bangci kalsuan khop ding, bang dana zang khawm ding hiam? Tuni, tuhunah i kituahna munah i thubulphuh bang hiam? I theihna le zang khawm hi ei maw i thubulphuh. Nute, pate, taten innkuan sungah bang i zang khawm hiam? Leitung piancil pana kipan mate a thupi penpen le tuni dong a kikhel nai lo khat pen bang? Shema kici maw. Israel mite a dingah a Pasian in a thunget nading uh, zing tawh sun tawh nitak tawh a tawntunga thunget nading, a Pasian uh phawk den nadingah a piak Lai Siangtho. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan 9 ahi ve. Israel mi pawlte aw, za un, eite Topa Pasian Topa khat bek ahi hi. Na Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna, na hatna khempeuh tawh na it ding hi ci. Tuni innkuan sungah bang i zang khawm na, bang i zang khawm e nute, pate, tate? Ka deih mahmah mun hin bang hiam cih leh, tang 7na, na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na lungsim sungah, na inn sungah na tut uh ciang, lampi ah na pai uh ciang le na lup uh ciang le na thawh uh ciangin tua thute na gengen ding uh hi. Na tate tungah na lungkim lohna, na khasiatna a gengen nu, a gengen pa na hiam? Leitung khangto lua, a khantoh mah bangah siatna zong khangto ahih ciangah nuten i galdo ding, paten i galdo ding lian mahmah hi. Tua ahih manin inn sungah bang zang khawm na hiam? Na tate tawh. Tua thupi mahmah ding hi. A nihna bang kimusuk thei hiam cih leh Efesa a lian 6na ah, tate aw, na nu le na pa na zahtak ding uh Khristian ngeina hi a. tua pen ahi mah ding ahi hi ci. Na nu le na pa na zahtak leh tua pen khamhna tawh kithuah pah a, note adingin thu hong hoih ding hi ci hi. Pate bek, nute bek thu kipia lo, tate zong thu hong kipia hi. Na khat peuhpeuh a kibalance kei leh maw, lem lo innkuan sungah, nupa kalah, lawm le gual kalah. Tua ahih manin tate nu le pa zahtak ding. Nute in pate, i tate ding banga i zat, banga ding, i tate ding bang invest sak hi a. Na tate mailam ah nop a sak nading, a nuntak zawh nading uh thu na ngen mai uh hia? US tungsa khat pen maw, khangno ah a tungsa khat pen nungta lua mahmah ding hi, tua thu ngen nawn kei un la, Jesu sung a kip nading uh thu ngen ta un. Amen. Tua bek thupi sa hi. Khua nong sia mahmah ding. Nidang teng na tate un a kha sum uh pen teng 1, teng 2, teng 3, teng 4 tampi tak ngah ding uh ahi ve. Tua a ngah uh hangin Jesu hong mansuah lo bang i lawhtak ding hiam guaite? Tuni i kikhopna ah eite biakinn pai in a ciah kik ziau hi lo ding hiam? Amen. Tuni in ah na phawk den ding bang, Israel mi pawlte uh za un, eite Topa Pasian Topa khat bek ahi hi. Tua pen Lai Siangtho thuciam lui bek hi lo, thuciam thak Mark 12:29-na sungah thukham a lian pen in ci kik lai ve. Amen. Tua a lian penpen tuni dong kikhel lo a, leitung bei dong kikhel ngei lo ding hi. A kikhel ngei lo ding khaici i tate tungah tuh ding hiam? Amen. Tua khaici na tuah leh na innkuan sung hong cidam ding a, na tate mailam ding nang patauh kul lo a, Pasian in amaute mailam ding honsak ding hi. Amen. Na tate khasum hoih ding thu ngen ken. Na tate in Jesu a neih ding thu ngen inla, na tate Jesu sungah kiphung uh in a kip semsem ding thu ngen in. Amen. Tua tawh hun zang inla, tua na tate tawh tua zang zang khawm ngiat ta in. Amen. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek. Tua ka gen khempeuh UPC ta ding a kipia hi kei ei. Leitung mi khempeuh a ding kigen hi. Amen. Tua ahih manin na tate khit ciangin na veng na paam, na u na naute hilh sawn la gen sawn in. Amen. Tua pen ei bek a ding hi lo, mite hawm sawn in. Nang a ding bei lo ding a, nang a ding in ah kho semsem ding, a foundation kip semsem ding hi. Amen. Tuni in ah i tate a ding invest na pen, i tate Pasian thu ah a kip semsem ding hanciam ding. Tua pen investment a lian penpen, khantohna le mailam a ding lungmuanna, khamuanna hong pia penpen investment ahi hi. Amen. Tua pen i tate tawh bang dan in hun zang khawm hiam? I tate tawh bang dan in hun pia i hiam? Na tate na man loh ciangin, na vak nop khat ciangin, ahih kei leh phone net nop manin na tate game na kimawlsak kha hiam? Na tate Lai Siangtho simpih in. Nu le pate Lai Siangtho sim kipan ni. Tate Lai Siangtho sim ding sawl in en phone en zeuzau. Bangci mawk ding? Tate in thu ngen in ci-in ah, nan nek ding dong thu ngen man lo, phone langkhat tawh, langkhat tawh an ne in ah, na kam nangawn tun zo lo om kiam thei hi. Na tate a ding example hi, hi ngiat ta hi. Kam tawh lo, action tawh lak ding. Amen. Tun pen i kam tawh i gensa, i nuntakna tawh lak leh, mi nong ne zo zaw maw. Tua ahih manin ah, tuni in ah na tate tawh hun bang dan zang khawm na hiam? Na tate a ding hun bang dan zang na hiam? Na nu le na pa na zahtak kei leh maw, na mailam hong khim bang zing ding hi. Nu le pa tungah Pasian in power pia hi. Tua khempeuh na ngah theih nadingin ah nu le pa kisik, mawhna na bawl leh kisik inla. Hih US a tung masate, a pawlpite zong, mi khempeuh kihona ka zak ciang sang hoihte pen maw, mikang tamna zong hi khin kei e. India te khawng, Sen te khawng, Korea te khawng, Japan te khawng tamna sang hoih. Bang hang? A nu le pate inn a kikhalh lai uh e maw. Mikangte khawng kitam khalh nawn lo mai. A kikhalh, na innkuan sung na tate khalh lel in. US ngeina tawh kituak kei a, Pasian ngeina tawh kituak in a khalh mahmah in. Kikhalh lel un. Khua nong sia ding a, leitung in ah na tate un, hihte US vai kei lo, no Kawlgam bang a, Khamtung gam bang ci kha ding hi. Khalh lel un. Na tate un mailam ciang, a mailam ding limci zaw lai ding hi. US dan na gamta sang, Lai Siangtho dan gamta lecin, US dan tawh hong kituak ding a, Lai Siangtho dan tawh hong kituak ding a, na khempeuh hong lemin na mailam hong pha ding hi. Amen. Tua manin na mailam a dingin a hoih penpen Jesu in geelna neih manin, Jesu mah nambat khat a koih a, innkuan sungah i lup thungetna, nu le pate, tate tungah na khut uh nga unla thu ngen un. Gal ngetsak ziau kenla, khut mah nga ngiat un. Manpha sa ing. I pawlpi a khantoh nading, i pawlpi i kiphungvuh nading, nu le pate innkuan sung pan kipansak ni. I biakinn sung, i pulpit tung pan hi kenla, innkuan sung i ankuang unna pan kipansak ding hi hang. Nung deuh khat in ah Tedim pan gal a kitai in ah, tampi tak zong mu kha ni. Saklam ah ko uh ah Tedim ah ka piada pa uh maw, te innkuan taito in ah, Inn sap in ah UPC hi nang a kihawlkhia hi ve maw. Tampi tak mu ding hi ve. Tua tak ciangah pawlkhatte na sa mahmah, ken bang hang na sa lo. Lungdam ka hi ve. Dena siapan a cih mate, ei pen, we are one in Christ mate. Min ci hi ve. Khatvei ciang en pawl dangte upna i kibat loh, kua ci kei ni, upna i kibat loh ten ei a kibang hiam hong cih pen ken na sa ka hi ve. Kibang leng kei kipawl ziau nuam. Kibang lo i cih tua maw hi mu hi ve. Kibang lo ding. En min ei hong tuambawl se ci. Hong tuambawl kei le maw nang na kisittel huai hi zaw. Mi hong tuambawlna khong dah huai vet lo. Upna kibatpih loh khat in ei kibang hang. Zu ne ne khat in nang a ne lo khat ei kibang hong ci mawk leh nuam ding maw nang? Na nuam dia? Tua ahih manin ah mite in kibang kei hang cih leh na sa kei la, na kibat lohna pen thei in. A kibang lo mawk hi kei la, a hang thei in. Amen. Tua in na mailam hong vaksak ding a, na kibat lohna in nang hong kipsak semsem ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho mah tawh kop ding hang a, nu le pate Lai Siangtho tawh kop ding hang a, siate zong Lai Siangtho tawh kop mah bangin mate, a zuite zong Lai Siangtho sim veve ding hang. Sawltak Paul in bang ci, Berea khuamite pen pulpit tung pan a kigen bangbang za in ah a um maite hi lo in ah, a kigen bangbang pen Lai Siangtho tawh tehkak in ah, a man lo, a man le a man lo thei cian hi ci hi ve maw. Tua manin Lai Siangtho sim kipan ni. Den in nu le pate ci, tu in tate zong Lai Siangtho sim kipan ding hang. Pasian in na kha an ci. Ko bel Maryland pan a teng an nitak an ne nai kei nung, tua lo teng an ne lo a om, um lo kai ve maw. Nitak an khat vei ngawl ding zong haksa sa hi ve. Na kha an, na nek loh sawt ding ei pawlkhat maw kei bang. Pawlkhat hong mu kai ve. Ano an tangtang ang pai ei maw, kha an tangtang ang pai thei ei. Na kha an tang ken, taksa an tang zawn la, thu ngen in. Amen. Pasian in thupha pia ta hen. Tuni i pawi sung pen nuamtakin zangkhawm, Jesu tawh hun zangkhawm ding a, Jesu minthan nading, a gamzai nading, nang tung mahmah pan mite in Jesu a muh nadingin a zangkhawm simin Topa in mimal kim thupha pia ta hen. Amen.